Sala. Yu ma sarang. Jirpo Rubising kam the bo nephan na sok sa long bu. Dei, Terang sir. Netum ta dolo he. The neli pungtuk the me aphan ta he. Kopi ha? Netum ta alangli nangkepingkhat an akam si klemlo, seta alangli nangkepingkhat akam isi ta chunchidetlo. Lason klemlo pu ta, lason klemlo, lason damlo pu ta, lason damlo, lason kete son pulo. Lason arni si pajut koklo neli ta. Nangli kam, nangli nangtoi akam neli isi ta klemkle do ma, pu alam. Mala, la Rubising nangpingkhat he. Oi ti. Nangli son klemlo pu ta, son klemlo, son damlo pu ta, son damlo. Dhoni aphan ta lason paklemlo pu ta, son dam pulo nangphan ta, nangli son klem pulo dadak poisa nangparam tha tu ne nangparam dunlo. Alam he. Ba lason kopine klem nangkok pu ta neli, netum nangli kesung, kopine jail a problem dokok nangdun, tha nangdun, forest alam dokok nangdunlo. Alam he. Kilsi nangklem un-elo. Nangli pulo Babul aphan lok ke ne president padonglo le ko. Lakle ne J I Kathar aphan chibong do ipun ta nang. Babul aphan pangni ta ke nangli J I Kathar aphan chibong do ko. Kali pu ta, anke arni sita nangli si dun ne methang nang pulo, itum laso dharna dun nangne dei, itum na dun thim nang amuk thuk pulo, kijut apor ke nangli hadak si dokoklo ko. La Rubising, alam he. Rubising ke dharna dun nangne pulo. Dun nangnelo pu ko, netum aphan ne hasi nangpuveklo, badu ke alang methang hadak president tanlo. Lasi ne lang-etlo sir. Chobei ne, monit atum he ko. Ne non ke ne ke khela isi vetlo. Alam dah ko di pachobei are, pachobei are monit aphan kachepabodnam ya karbar lo ko. Lasi ne pulo he. Neli ke BJP dunpo, direct dhandaklo. Option avelo pute monit ke pisi chelang sir. Konjo BJP ke ko, koson ko nang dunpo. Ne BJP kedun abang ke, ne longle alam si dunpo sir. Number one helo lapen sorkar APHLC government dote longle phelang alam ta ne methang chi-otpo pulo. Seta non ke APHLC government ni kedoji kalilo ko, kona pirthe ne kepangjarpo ma. Oh, lasi neli ta longle phelang alam abang kechun nangkok ye pusi, neli ke BJP dunpo sir, ho alam lo. Mama tho dui ne sini ta ne kedunpo bang. Amat non phone nangkori pre hede. Matha chetha bo. Matha jita neli ke, nangli ta chinilo ke financial ta crisis peak lapen ne kedo adim ta neli ke. Kali ko ne ke hedi ko, Sanju party pamesen nang pu hai ta ne ke mathalo dei. Non Rubising nephan akoi nang arva het. Rubising cheplang pelo so a party ke armu cheplang plek lake. J I Kathar leadership lok ke cheplang plek pu. Abatai batai mani ko Sanju nephan apu. Na, netum ta bujilo ti sir. Nangli hem vangsi, nangli hem si lahai alam nangthanlo netum ta bujilo. Alang si nangthan ko ne hem vanglor ko. Anke netum angno ta dolo lahai kisuman akam he, akam. Anke non nephan si alang hem nangkehang ko. Pat mani ko pulo ne nepu, eno thulap lo ne. Oh. Nangli hala kong pen nepo si chiphor eren ma pohe ko. Oh. Netum si bujilo ti ko. Netum si bujilo. Lasi amut pi alam ke. Neli majok na sorsa ingtungte itum klem angbong he sir. Oh. Non lason lo ke neli ta he. Athe bang Central Committee atum neliphan nangbuji pitelo. Non isi alam lo dei. Non la, jitu niki, Rubising setame. Nephan non bang akoi nangkarbak mani ko. Oh, neli ke ajat ta neli ke kroikre-lo motor apot. La Central Committee atum, si la lip pute choklo pu amethang abatai batai di ko, long ta he, long ta he. Ke, nangli methang mata dulu bo, ante, neli hem kevang ke. Chinilo. Ha? Chinilo ti. Oh. Lason ko. Arat ahong jai lo, chepachobai ta. Ali gabi gabi ko Sanju la. Sir, ne nangthanpo nangliphan. Oh. Alang jo, ilitum aphan alang dong hele re sita, dong hele chini pu sita. Mo arnisi he ko. Oh. Mo arnisi iphu cheparpu loklak atovar ke neli dundelo. Alam bujilo bo sir. Mo arnisi lason angdeng si dampo, ala chiparpu lokpo. Lasi neli ke halaso angdeng an ke hedi. Halang kedun un-elo neli ke. La longle phelang. Lason BJP dunjui, nata lapu BJP dunjui, pulo abang ke. Oh, kumari. Option ave ke sir, crisis pi ke netum kecho thai vi, jo thai vi, longle phelang le do ta kali. Neli ke la longle kam chepachonpo lasi di. Kereng aphan pini pini. Neli keklem kedam atum le, neli isi ta kali ma, ekdom tomat kam, tomat. Ingvoi thurelo neli la. Ningkan 70 ni kepatuk ekdom. Masih. Mane la, tumang bong ti, mane la, beng chingki bakar party kem mane de, mane le, chistor sta, hai ni ai helang ta, hari, kachesor sar thap lason lo lo. La mo kachesor sar thap atum na mo theklongpo si sar atum ta. Ya. Mo la kachesor sar thap atum aphan he. Mo theklongji ho, mo theklongji. Lake chong. Lang lang anang ne lang, anang kani ni angbong si klangdakpo, appeal lo. Non, Howraghat LAC along financial kevar, kepangjar nai atum non hem dujoi punon. Party kaprek bas si along dunpo, akim klemdetpo. Lasi non Howraghat LAC kepangtang, kosonsi kepangtang mo lang longpo. Korkanthi CC kosonsi kepangtang mo la theklongpo, Mahamaya. Robi Singh la non ateng men pulote, laso ateng men pulote la alang alam ke pen ata monit atum. Mane chini mati. Chok, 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 la, ke lason ke la. Itum aphan ke Chief Minister pen tangka chovan-etlo, lapen hala CM pen tangka chovan-etlo, ekdom confidence, ekdom kam the mati ko. Oh. Anke, ano confidence pulote ko lake, itum pulote lasi pulo. Political case ta itum ta party dan, party atum angbong, salam je pada, party ta kita to, di pan kita lo siya. Ne dal phan phan po sa ho. Oh, monit ke asap sup ke lek ke bhul ke do tai ne dei. Ne det ta kalilo, chok do monit akai along he. Seta lale itum kachetoni aning kali mati ko. Ale o sir. Oi. Nangli lahai alam ningje nanglo, non ne aphi ne ta khobor longlo. Ya. Ne lahai nangli lahai alam ningje nanglo, non aphi khobor ne longlo, nangliphan karkun ya BDC giri ta ho. Karkun ya BDC giri. Tamne hala nangli dak he na nom chu nang kechokche abang ke chu Lumbajong along nangli vote pa-plus o pulo. Non dak target lo. Ko dak Lumbajong along he? Oi, Lumbajong along. Amut pi lahai lo, thangta lahai ke pini pini nangli lahai soi taru no lain velu. Ai. Non Korkanthi along ta netum aphan nangkarkun ke phasat giri to. Itum dak le bangpho ka list kedo ho. Lake non kalilo, lake ne lang, nang pen neli ke non si klem lang, laso aphrang si netum aphan ke lake target lo. Laso amut pi alam lo, laso party ke monit kechiplung a-party. Halaso angton karkun ni ke rat do, rat atum arthak dunthip ajoine si tung ahedet ba. Non nangliphan nangkarkun a-group pen, aphrang angton karkun ja group ke isivet lo sir. Lake ho la he, koson ho. Phuloni hem Rongrang along si di. Phuloni hem Rongrang along si laso alam ke open open ni hak tum ke pulo lake. Na, neliphan he. Kali ti, hala Angtong ho de. Angtong aphan alam ho de. Anke non nangliphan karkun atum ta la eksadi kalang lo. Lasi nangli mangkuri non. Mane akoi ison bak pathekthe akos pipe pote plung thekthe pu alam si nangliphan ke lake. Nangkarkun binong lo. Lapu-an chot alam ke party, mane party along la-an sose sose a-case ta nang ta bang pidia la. Chinilo. De. An so sose athema nang party kimi seng putame nangli party kimi parjap jilang mati ko. Smith dolo mana. Ako laso ajo ta hedi. Neke kadokave aphan ke proof. Athema alang Robi Singh methang amatsi neke laso party along ke thekthelo. Ante nang J.I. Kathar leadership ke neke chokchelo pu alang ningjelo de. Lake nangtum arju phronglo mati ko. Di. Ako batai batai lo ko alang ke. Ante thekthelo pulote nang kopilo. BJP de dun ta ale ave. Congress de dun ta ale ave pulote kopilo ko. Party akimi dong ri ma. Ko alam pon mati ko. Non bang alang bang si bang ha ri. Oh, so lo ke. Ho, ho, ho. Nangliphan thanpo neli ke. Oh. Nangli chonghele bang neliphan nangkoi sita nangliphan kajinso thithat dolang. Komat ha? Nangliphan chonghele bang nangbok sita he. Oh. Ta rat ke nangliphan kajinso dolang. Oh, rat kangjinso ke nelong do he, akanghon kangjinso ke do labang ini kita. Ako nangliphan to alam than pamepo. Angtong aphan ason thot si non Rajen Timung aphan kevilo pu he ko. Oh. Barang pong. Oh. Neli dos ki nang lang jong neli alak alak nang pen pote nangtum approve nangpaklang thap. Laso alam te ko ni jongsi alak alak BJP along pen poisa kevan 35 lakhs ta ho. 30 crore, 16 crore pulote to approve nangpaklang man to. Mo hedi. Bang ke CM pen kachingki kadokave lahai ke ase, kadokave anta ekdom voice record do henten pula hedi. Are bang ke proposal ke dobom do, iphan na kachingki pute la ase ke dopo. Media thengno lasi media tanglo mati ko. Ne pulo, komat abang kuma ka-accept sedet, atangka en-edet, hala bang helo party kachinghon. Dei, bang 100 crore pu ta hai pu. Komat aning ke no bang ke voice record nangbidun kok pen, mo aphi aphan papapai pu ta hai pu mene. Laso pen pu ta hai pu mene. Setame, ili ke, mane hala kedengdedet helo, party aphan kachemathalo. Jongsi ne, jongsi 30 crore, 100 crore reng ne pulote lake party aphan kachinghon kalilo mati. Nang monit atum nang dalal thu re bo lase. Laso nang nang dak hedi bahasi. Oh. Kali ko Robi Singh la-an kethan pachobai pu ne chinine ke laso areng aphan. Approve sang neng ke, nangli poisa chipi podang de, nang kopine a-receipt do neng ke. Kali tu ka poisa alam abang to ri le hedi. Poisa alam abang to ihu di sini aphan nangraplo. Alang ta kopine isung de hot kini ke, phong vet kipi et un ede tahai lo mene he. Ta alang kesung ahut ta ne ta puraplo yatlo, pen ako pusi mane pupu chepador pon seroi ason dolo he. Ta labang ke thangthelo. Setame ajahak angdeng along abang alam ningje ke chobai ong ko la-an ke. Kosonsi poisa chidil-etlo, Chief Minister dhoko, CM dhoko, lason dhoko he. Hai ke ko. Ani mane leader atum angbong dah di. Avelo, nangliphan lake future nang borbat-etlo, neli nangchini-etlo, non Lumbajong arat atum laso alam puta ke nangphan opposition atum ke lalok nangponpipo. Kali ne bang lahai, ne matha dam un-e he. Matha dam un-e, Lumbajong arat atum nang la Robi Singh aningje pen alam pensi nephan pini Lumbajong arat atum aning nang-oiji henten pu bang ke neke. La-an matha dam un-e he.